Tulaiya vannoi leiset thilsoh ho iheuvin, ijauvin, imusoh kei tauvin ahi. Hiche thilsoh ho jeh hin lungbang lungkhama iumnau kom jong atam jin ahi. Hijongle hiche ho jouse hi aguilhung dinga thutep umsa ahijeh in, Pathen thutep guilhunna imu ji ho hi tahsan cha eiho dia Pathen thangvah ding joh chu ahi ahi. Ajeh chu eiho u Pathen hi Pathen dihtah ahi, aphotchetna kichehtah chu eimusah jiu ahi. Hiche ho jouse guilhunna dinga kisei Bible chang ana simdoh utin, lungmonnan jong ana nei ute tia Pakai mina ikitem u ahi. Isimdoh dingu, Matthew bung 24, chang 3 apat chang 13 chan. Athupi chun da kipatna. Chang 3. Chuin Olive mol chunga atoupet in, aseijuite guhthimin ahenga ahung un, hicheng chu itile hiding ham? Chule nangma hung kitna ding phat le vannoi leiset kichaini ding melchihna ipi hiding ham, neiseipeh un, atiuvin ahi. Chang 4na. Chuin Jesun adonbut in ajah uva, hitin aseiye, Koiman nangho nalhep lhah louna dingun kichih theiyun. Chang 5na. Ijeh inem itile mi tamtah keima minin hung untin, keima Christa kahi, tiuvin tin, mi tamtah alhep lhah dingu ahi. Chang 6na. Chule nanghon gal kisat le kidou thuthang najah dingu ahi. Chingtheiyun, lungdong hih un, ijeh inem itile hicheng chu hung soh tei ding ahi. Ahivangin achaina hilou lai ding ahi. Chang 7na. Ijeh inem itile vai khat le vai khat, gam khat le gam khat hung kidou vintin, mun chom mun choma kilhan tin ling kihot ding ahi. Chang 8na. Hiti ho jouse chu naoson a kipan ahi. Chang 9na. Hiche phat teng chule genthei hesoh thoh dinga mihon nangho nahin pedoh dingu ahi. Tha jong nahin thah dingu ahi. Chule keima min jal a nangho vai jouse hotna nahung um dingu ahi. Chang 10na. Hiteng chule mi tamtah lunglha ding ahi. Chule khat le khat kipedoh tuntin, chule khat le khat kihotto ding ahi. Chang 11na. Chule themgao lhem tamtah sohdoh a, mi tamtah alhep lhah dingu ahi. Chang 12na. Chule chonset pun cheh cheh jeh a chu mi tamtah ngailutna dai ding ahi. Chang 13na. Ahinla akhon ni geija, tohlhum geija pangdet pa bou chu huhhinga um ding ahi.